Kasayo ata sitop dra yudgiyata sabuter yita sitop dra yadaki dog yeta uloyipu sitop dra amisoshi nidki sitop dra yudgiyata sabuki yita sitop dra yadaki do atamagi de pani monutu tapi no not immediately sitop dra yudgiyata sabuther dilului me pole apla neta tru neta kama khele do ma blaki neta suta saku amide do puiki neta tumuleta hago do diku thona leta bita pho do tatu sa o akhutlu do dimitu mita neta khuleta gi sitop dra yudgiyata sabukho yuatu o sa ota do tu gnyo sa gnyo ta lo ta do thoko do ablu apho o amalo sitop dra yudgiyata sabukhi dilidisi de to khota de thi kho ba de pata lo thu lo yo ba de ma ba pwa di bita de ba atu ba de hi ka pwa di bita tru kama atu ba sitop dra yudgiyata sabudisite agi di e ti to mu khu so tho welo ho khu apho khu atu ni ablu apho do welo pa le apli o ago di ni atu lo sitop dra yudgiyata sabudisiki dilidisite di mu thor kho yi we do mu nu ro kho atu ni ne di yi tho bita tru kama do pa lo di pa ta o apho ali atu ni ya ta o pa le apli o lo sitop dra yudgiyata sabudisi lui agi di e te nya pano khu lo te no tho ki we le pe mi ho khu o mu lo sitop dra yudgiyata sabudisi ye ta lo pa gnyo e amu ni ma ata di no mi o atu lo di ti o pho le plo bu atu ni he tho we di ni atu lo sitop dra yudgiyata sabudisi khu agi di e kili upu kwi alo do alot de nya le ba o ba sitop dra yudgiyata sabudisi nui dilidisi kho me me yo ablu apho ba pa le apli o phani le ple le se lo so lo tho do ata to ta lo o do pho so li so le pa le atoni ata elo olo do tino tho ki ata ma lo di to to ni phi kha olo sitop dra yudgiyata sabudisi khwi yo pa lo alo pa so lo mu kho do abo amu ni pe rakhele lo sitop dra yudgiyata sabukhi si agalu le agisu basu do ma ata do kana ata goto atho the sitop dra yadaki sitop dra yudgiyata sabukhi site kiye apwa thumu akhi apwa le ama pheda atta tu we the sitop dra yadaki sitop dra yudgiyata sabukhi sikhi dilakhi site kiye ta le yati lawe ko mi de o we le abo amu pu du mi la la the sitop dra yadaki yita sitop dra yadaki mogisa yag so ke aglu tha so ke pa dogna ta pho tilata leta par sunir ke amen